Aye, namkena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. And of course, I'll continue man. Nyimbia Gagash and also Papa Rlan. Yeah, I'm the Makum of course. The light Magata J. John. I'm doing Gata King will link a very Dr. Thomas Chow. Okay. So our previous program very updated already. Papa Rlan quite strong link and various allegations, including this allegation. I feel comes of Gagash. On 5,000, I mean. Yeah. I'm 7.1, but secretary Magakaza, the party go. And the whole Papa. And the man. So on the man. No Sukalabana, and Sukalimun man. Monfuka. Kasi of course rati 4 January Gagash via endla live video la nga fika hlamusela that allegation nga fika endliwa hi Papa Rlan in this format. Let's go. Yeah, hi sungula la nga fiki vona ni kota ku ri hlavita leri apologies mara hala mako maybe ni nga ri hlavi ri Ernest Bonito yana swi vona yena hala masunguleni swa namula. Yeah, yi fike yi tsala ku stop helping monkeys. This Rlan is already crossing the limits. Leswi of course a nga fika tsala swo so hi fike hi twa Gagash a fika a hlamula to this matter and this matter man hi swi ta ze swi ya kwala hi ya kona ku hi title ya video. Let's go. Stop helping monkeys. Rlan is already crossing the limits. Mani ma kudonisa swileswi vutomi science ni ma kudonisa swileswi vutomi science. There is no one in this life who is perfect. Yeah, akuna munhu langa perfect la mzani. And mina I'm not Jesus Christ, I'm Musa wa Maria wa Musa mi. Na swi kota ku ringeta ku pfuna ka lava ni kota ku va pfuna even if munhu a ni onhile swo karhi. okay, But loko munhu o za jumpa swin'wana swihi a ni ku na n'wi zonda mi no hlangana ta n'wi xeweta okay, but ni ka ni ti-distance and ku distance ka mina aka lava va nga le ka entertainment they even think ku ri mina ni va pfalela yini me ni ndla yini kasi mina va xikwembu lexi namu matimba ya ku famba ni byeletela vanhu ku we nga ndlini ni mateka ku hi matimba lawa na tindhawu to tala la where I was never even booked. That means I don't have a relationship na vanhu valava. yeah, Why ko va n'wi yisa mina nghena kwini people. Recently ani mi bomoni ni va n'wi yisa mi bomo anda va byela va le mi bomoni ku ha tsaka ni mzana le zwo phela n'wana ka yini. I'm not I ku rhandza ka mina ku rhandza ka xikwembu ku endleka ku rhandza ka xikwembu na mina ni ku na lava nyika ku ti chances ku la vutomi yeah, na beta swinene. So mara I invest much aka leswi ni nga good ka swona. I don't invest ka swo phuva ni investa ngopfu ka leswi ni swi tivaka ni good swo and this thing is gonna bring money to me. Wow. So buddy, that's a topic for another day. Loko ala ku vulavula leswi lava ku vulavula swona ni ri loko munhu a ri na problem ya maphorisa wa kolotiwa munhu ya a nga ta report ka social media ku ni munhu kota 5,000 at least 5,000 so 5,000 leti ni nga na toka account ti tele ngopfu a nga cina lembe hinkwaro ndzi twisisa ngopfu me okay, chicken tetwa small minds, the small mind you cannot, you don't have to degenerate to be a level. Very small. So but akala bazonda kula ma sweet they will always see shilo shiri high boss for ya hey ni you chat straight hey no banja. So social media it research. So good people
Hayi, I think mhaka yi twarini hayi yi responde kahle mhaka ya Papa Rilani la ku vhele a nga oni ti-thavhene hinkwato mhaka leyi kahle yi tlhela yi tlherisana ka case leyi va ku inani Benny Mayenga the president i va kha pfela hosi ngo Mr Boss the gig even then fika mi kuma ku na tigigi to hlaya swinene na laha mi kuma ku mirhangaphandle yi va yi nga ri kona even then a va a nga ri kona ni twi ku swi fambi same line na Gagashi because na Gagashi apply the same method yo laha nga kona Papa Rilani a xa ha laveki vona mhaka leyo ende tanihileswi hi nga yi analyze even previous mina ni vona na ku Gagashi a xi lwela swinene Papa Rilani kun'wana na loko ku ri ti-event organizer va kha va nga xi a vula ku tanani hi ha n'wi tekini a xi ndlela na ti-favor minkarhi liya na loko se xi cukumetiweni so Papa Rilani i bahari kahle that's it a ku na response swin'wana hi nga yi tirhisaka i kandziya njhani munhu loyi a ri ku ku pfuneni so xi ndle a huge mistake Papa Rilani a redzi kahle lexi Papa Rilani a fika xi endla fika a kombela apologies to Gagashi. First of all, I kombela apology to Leger Stylist and also Salan the producer. Gagashi zamini ku kondelela kwala nga kondelela kona but unfortunately swa handle swo maka 5000 hayi swo pengela xi lexiwa man so na vanghana va lava nga ku va tsakiseni loko ri mpele vanhu lava va n'wi tsakelaka Papa Rilani lexi a fika va xi endla a fika va n'wi advise swa straight because ku mbombomela phela leswi nga n'wi tekeni leswi va kha va n'wi mbarisa na crown la i king mpelempele ku mbombomeleni leswi nga n'wi tekeni la ende a nga za a hetelela a nyamalarini ende swi ta vava swi ta vava se a va n'wi support hi ndlela ya straight ye ti-live video na ti-beef hi tona but swi important va kha va languta no i fika a nghenisa mali misa lowu i fika a nghenisa mali yin'wana ya ti-mistakes va nga ku yi endleni so hayi a redzi guys hayi ma hi ndzeni endeve vele khe vuya ka J John leyi n'wi likaka na Dr Thomas Chauke hama ka mahleketa even a va hlanganele Gen Stadium a va ri kona swilo swi ri kahle and a tshembise na mintsengo yo karhi so no vona video clip yo karhi leyi nga fika yi posta J John here ya on his account laha hi nga fika hi vona va hlanga kambe ni pfulete headphone la swi nga ta vona ni twe ku na music nyana wo karhi la let's switch this off hayi vona va hlangana fika tsala ku conversations with the legend Dr Thomas Chauke ni nga tiku maybe kumbexana a yisa na mintsengo liya na a nga va na nchumu mara going forward kwala n'hwetini yaleyiwa hina as BMT Arkin Theory Stabia Legacy hi ta humesa 50,000 va nyika Papa Mackenzie. Thank you. a nga swi kombisani but a va ri swin'we and stuff like that mina ka vula mhaka kahle swinene va ri vambirhi kwala swi kahle ku kha ku vulavuriwa various things and stuff like that swi kahle ni xo ka a ku yisa na mintsengo yo karhi ku twisisa ka mina leswi twisaka swona la and then tlhela vona video clip yin'we yi nga postiwa hi misa wun'wana kwala ka ti-comments kwala swi ri kahle hi nhlangano kwalano na yona hi ngo hi pfula as we finish yeah we can open it here Qual é isso agora? Sim, mano. Quella biblia è un tafao. Guarda che baby. Presidente, ma non vuoi che a vumela mendritele veri nga va tikuma ni nga tivisa hi tirhala mani ku vula in overall update yaleyo ku mhaka kahle swinene na vona hala dokodela va acknowledgini leri ro official page ra vona ro tsala ku Dr Thomas Chauke loyal fans nakona swi acknowledgiweni hala so relationship ya kona yi swi komba yi tshamisekile swinene between Dr Thomas Chauke na J John yi fike yi tsala ku J John the big baby va nga humesa na track because swi tikomela ku dokodela masiku lama mina ku ya humesa na vanhu ku ni vona no yena n'we yi humesa ngopfu na yena ni tshama ni swi landzelisa straight na ku jaja vhele avoid sweswo i legend I mean like the whole legend imagine ni kha ni jaja I was like let me live in but ni twe na ku va nga endla swa matimba loko u ta na J John this guy a xi tlhela xi talented swinene and xi like xa kota ku va xi adopta to energy and sort of so ni twe na ku va nga yimbelela va tlhela va endla a big song together so hopefully hi nga hlangana swin'wana swi nga va kahle the legend ya mi nyika na misa lowu ya misa lowu is very very good ni nga swi approve na mina mo tirha na yena misa lowu yeah just a song one song nje hi twa ku mi nga hetisela yena and stuff like that leswi loko ku ri amgeza subscribe na kumela mi tika subscribe aye eyagiyazola I hope
mile ku ve na nhlekani lowunene va ka hina ni pfuke na ti-new year resolution se ni la ku pfuniwa ka n'we mi nga valandzeleri va mehe va ntiyiso set apart 1 hi loyi set apart 2 hi loyi i yava number 3 loyi 1 se loko se ni hlayelela la nda swi vona swa ku Rolls Royce kahle kahle nda yi afford se ku nga ku ri idea ya bet swa ku ndi fambisi milakalaka leyi hinkwayo ni vuya hi yin'we Rolls Royce mhani leyi ni ta n'wi nyika leya ya va strata a ni te i ni rhandza through thick and thin u ti u ta ni rhandzisa sweswi se va ka hina ni pfuneni hi ku loko se ni hlayelela mabobo lama nga laha nda swi vona swa ku Rolls Royce yi nga vuya la Rolls Royce yi nga vuya la va ka hina 2026 leyi hayi ni swi twa moyeni na swi twa moyeni ku swi to iswi because hosi se yi purini this is the year of the established covenant. This is the year of Berith, the final will, the final covenant. Tita vuya ngopfu va ka hina swi nga endleka ni teka xiboho xin'wana la hi ku se mehe nda swi vona swa ku se ndo ti laveli Rolls Royce ntsena a ka ha ri na nchumu xi nga ta ni tsakisa la vuton'wini handle ka swona ende loko ku ve hati ku Rolls Royce la se hi fane hi faka khala ya milakalaka i ya ke ya zona aha